Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Question numéro 1 de la part de nou frère Wasif D. Dal, li dir si enn dimoun, so rousel inn kase lor ler sehri, eski li kapav malad si li begne ler la? Eski li kapav fer namaz fajar, answit li sanz so linz tou? Ki vedir si enn dimoun finn leve, li pena rousel, li kapav fer sehri pandan ki li pena rousel. Me pou fer namaz fajar, li bizin ena rousel. Kondision pou fer namaz fajar, ou bizin ena rousel, answit ou bizin ena wazou. Donk, selwi ki fer namaz san rousel, so namaz napa konte. Si enn dimoun li kone li pou malad, par exanp, swa li malad, e dokter inn dir li pa begne, e sirtou li pena delo so kot li, li pa kapav begne, la ki li fer, li fer tayammum. Li fer tayammum, savedir li tap so lame lor later, e answit li pas lor so vizaz e li pas lor so lame. Li pas lor so vizaz, li tap so lame lor later oubien lor lapousier, li pas lor so vizaz koumsa, e answit li pas koumsa e koumsa, avek lintansion ki li anlev leta janabat. Lerla li fer fajar dan sa leta la. Kan inn ariv moman kot li kapav begne, lerla li begne, li fer so rousel. Kestion swivant, mo fer ibadat dan lakaz e lisien partou. E sa madam la, li pe koz konsernan so misie kontan gard lisien, so misie pa pratik din, me li, li fer namaz, e li gagn per. Eski sa li pou, vedir, li pou afekte so ibadat, eski li pou afekte so salat e so sawab? E normalman, si enn madam, li pa lafot, se so misie ki pe inpoz enn sitiasion koumsa lor li, li pa afekte so ibadat. Alor, mem kan lisien la finn marse dan lakaz, li pa afekte ibadat sa madam la, me selman li bizin pran so prekosion ki li gard so musalla dan enn plas kot lisien la pa asiz lor la, e li fer so salat, napa okenn problem, inshallah, lafot vinn lor so misie, e tou pese la, se misie la ki pou sarye zour qiyama, inshallah. E kestion swivant, de la part de nou frer Bolaki H. Alor, li pe demande konsernan fidya, si bizin donn dimoun manze, vedir seki kapav gard roza lemwa, vedir bizin donn dimoun manze seki pa kapav gard roza dan lemwa de Ramadan pandan 30 zour. Mo kestion se ki, ki kategori dimoun ki bizin donn a manze? Eski nou kapav donn fami, pov, ou vwazin? Eski ou ti kapav donn enn explikasion kler lor la? Vedir, manze fitra nou donn o pov, al-fuqara wal-masakin. Se pa enn manze ki nou partaz nou vwazin, nou vwazinn, nou kamarad, nou frer, nou ser. Se enn manze ki bann pov ki merite. Kan nou tir fitra, vedir, kan nou tir fidya plito, nou donn a bann dimoun pov. Bann dimoun ki pov, ki vreman dan lapenn. Nou pa donn sa bann dimoun ki ena, me selman bann dimoun pov. E kestion swivant, nou frer, de la part de nou frer Nazim S. Assalamu alaikum, konsernan zakat lor larzan, lor, vedir lor cash, cash money. Lor ki nou baze, lor tir zakat, lor larzan oubien lor lor? Lakel pli otantik? Frer an islam e ser an islam, se enn kiksoz ki ena diverzans ant bann oulama, bazan lor fason ki zot finn, vedir, zot finn vwar sa sitiasion la. Sertin bann oulama dir, konsernan larzan likid, nou fer nisab vinn lor, vedir lor silver. Parski kan nou fer nisab vinn lor silver, bann dimoun pov pou pli benefisie avek sa. Bann dimoun pov pou pli benefisie. Par exanp, si enn dimoun ena 20 000 roupi inn garde pandan enn an, si nou pou dir li, nou fer nisab lor lor, ki vedir pena zakat. Me si nou dir li nisab lor larzan, wi, parski nisab larzan apepre lor 10 000 roupi kiksoz. Apepre. Alor donk, ki vedir li pou bizin tir zakat, li pou bizin tir 2,5% de sa, vedir de sa 20 000 roupi la, 500 roupi, li pou bizin tire, li bizin donn zakat. Alor, donk, bazan lor la, sertin bann oulama dir ki, dan sa kontex, li preferab nou fer benchmark, vedir nisab konsernan likid money, le cash, vedir lor silver. Me, frer an islam, dan hadis, non, dan hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir, gete, nou pa pe koz benefis dimoun pov la, nou pe koz kisannla bizin tir zakat. Al-illa se kwa? Vedir isi, ki inportan ladan? Wi, sa se enn bonis. Se ki, kisannla pou pli benefisie, se dimoun pov. Me selman kisannla bizin tir zakat? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam inn dir kisannla bizin tir zakat. Tu'khadhu min aghniyaihim. Nou pran de zot bann ris. Dan kontex aktiel, frer an islam, si enn dimoun ena 10 000 roupi dan so lame, eski enn dimoun ris? Eski dan nou, vedir kontex aktiel, si enn dimoun ena 10 000 roupi inn reste dan so labank, Li ena zis 10 000 roupi, pov diab la. Li pena nanye apar sa. Li pena enn lakaz. Li pena nanye. Li gagn so larzan, vedir, o zour le zour oubien lafin di mwa, pa res nanye, sa 10 000 roupi la, li garde oka li tom malad. Eski se enn dimoun ris? Si ou pe dir mwa enn dimoun ris, be lerla ou bizin tir zakat. Si ou dir mwa sa pa enn dimoun ris, be pena zakat. Se pou sa ki ena bann lezot oulama, zot dir non, nou pa get eski ki pli profitab pou bann dimoun pov. Sa se enn kiksoz ki pena rien a fer direkteman avek lobligasion zakat. Lobligasion zakat, se bann ris bizin tir larzan pou donn o pov. Alor, nou bizin gete kisannla ris, kisannla pov. Donk, selwi ki ris, se selwi ki ena 85 gram lor so valer garde pandan enn an. Donk, personelman, mo lor sa lopinion ki larzan likid, nou benchmark se nisab an lor. Vedir ki enn dimoun fodre li ena 85 gram lor, valer 85 gram lor so larzan, inn fer enn an liner, lor sa dimoun la ki bizin tir zakat. Alor, si ou ena mwins ki sa, ou napa tir zakat, ou pa konsidere ris dapre Islam. Allahu a'lam. Kestion swivant, kestion de nou frer Ridwan, li pe demande, eski, setadir, bann frer pe mansione ki ena don zakat fund, donn zakat pou, vedir fon COVID-19. Eski li valid? Non, li pa valid pou donn zakat dan fon COVID-19. COVID-19, ena bann dimoun ki ris, ena bann dimoun ki pov, ki pe benefisie avek sa fon la, alor ke zakat, li spesifik a bann dimoun ki pov. Donk, nou pa donn, nou pa met larzan zakat dan fon COVID-19, parski li pe al pou dimoun pov e dimoun ris, e dimoun ki de klas mwayenn. Alor ke zakat, li selman pou bann dimoun pov. Kestion swivant, kestion de nou ser, de nou frer Khalid Ali B. Alor, li dir, "Salam aleykoum, enn ti klarifikasion, ziska ki degre sa hadis, eski li otantik, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki rann mwa vizit, rann mo kabar vizit, oubien rann mwa vizit, li pou gagn mo shafaat, vinn obligatwar pou li." Sa hadis la, enn hadis ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Man zara qabri wajabat lahu shafaati." Hadis, "Man zara qabri wajabat lahu shafaati." Selwi ki vizit mo kabar, oubien, vedir, "Man zarani", ena de riwayat. Selwi ki vizit mwa, oubien selwi ki vizit mo kabar, mo shafaat finn vinn obligatwar pou li, mo intersesion finn vinn obligatwar pou li. Sa hadis la, pa mwa, e bann oulama, pa zordi, bann oulama inn gagn 1000 an de sela, Abdurrahman ibn Mahdi, e apre li, Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah, ena boukou bann oulama finn dir se enn hadis ki pa otantik. Sheikh Al-Albani, rahimahullah ta'ala, finn dir se enn hadis fabrike, se enn hadis ki fos. Me nou al vizit Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so masjid e nou fer salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa wi. Me si nou pe al laba avek lintansion ki kan nou fer salam nou pou gagn shafaat, li pa baz lor okenn prev otantik. Allahu a'lam. Kestion swivant, kestion anonim. Eski enn misie gagn drwa donn mahar an de parti, mem apre ki li finn marye ek so madam, ziska konbien letan? E tou depann ki kondision ki madam la finn mete. Si madam la finn met kondision ki li le so mahar toutswit kouma maryaz fini fer nika, li bizin donn so madam toutswit. Si madam la dir non, be kan to gagne to donn mwa, be dapre kondision, oubien to donn mwa li an diskout, dapre kondision ki ou finn fer. Si ou pa finn fer kondision, ou finn kit li koumsa mem, e misie la inn dir ou, be mo pou donn ou to mahar an de kout. Alor, li bizin respekte so langazman, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-muslimuna ala shurutihim." Enn mizilman, li bizin respekte so kondision. Kan ou fer enn kondision, ou bizin respekte. Savedir, ou ser, ou bizin demann misie la, be ki to pou fer? An konbien kout to pou donn mwa mo mahar? Si li dir an de kout, kan sa? Premie la kan e deziem la kan? Li bizin obligatwarman respekte so kondision. Sinon, li pou gagn pese avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivant, kestion de lapar de nou frer Saad O, si enn personn andete inn mor, e so fami pa kone avek kisannla, vedir li finn pran larzan e ki kantite, vedir li finn pran. Ki solision pou sa bann, vedir, ki bizin fer? Si ou kone li finn pran larzan avek X dimoun, alor sa dimoun la, li bizin kapav prouve konbien larzan li finn pran. Vedir, si enn dimoun inn mor, li pran larzan avek enn tel, ou al get enn tel la, li dir koumsa, non, be 100 000. Oubien li bizin kapav prouve. Vedir, Rasoulullah sallam dir, "Al-bayyina ala al-mudda'i." Selwi ki pe pretann kelke soz, li bizin amenn prev. Si li pa amenn prev, Lerla ou pa kapav donn li sa kantite la, lerla ki ou fer, ou baz li apepre. Konbien ou panse ki ou paran inn fer, bazan lor ki bann depans ki li finn ena, ou fer ou lespri travay. Ou trouv enn, vedir enn zis milie ant ou avek sa dimoun ki li finn pran la. Si li ena prev ki 100 000, ou retourn li so 100 000. Aster si ou pa kone avek kisannla li finn pran larzan, ou kone li finn pran loan, li finn pran larzan, li finn pran boukou larzan, me selman ou pa kone avek kisannla. Ou bizin fer enn estimasion, ou avek lafami, apepre, e lerla ou pran sa larzan la, ou donn sadaka, enn sel kout, oubien an plizier parti, ou donn sa dimoun mizer, avek lintansion ki sa sawab la, li al pou bann dimoun ki ti propriyeter sa larzan la. E avan sela, ou kapav fer enn zafer azordi, ou kapav fer enn anons lor zournal, oubien dan bann masjid, oubien de bouche à l'oreille, selwi ki mo papa ti dwa li, oubien mo fami ti dwa li, ki zot ti kapav kontakte so garson oubien so fami avek prev konbien li finn pran, lerla nou pou rann zot. Si zot ena prev, si pena prev, non. Alor donk, lerla ou kapav, inshallah, trouv enn solision. Par sela, nou dir zot, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.